Kum khat sungah nipi 52 omin, tua nipi 52 sungah nipi li pen Adventu nipi, tua zawh ciangin ah Christmas hun kal khat val deuh, kal nih khawng, tua zawh ciangin ah hun nautang, ahih kei leh hih Missa biakpiakna laibu sungah a kigelh bang hileh kum khat sungah nipi dangte ci 34 om. Ua hun nipi guk om, a tawm pen Paska nipi sagih om. Hi in ah hih ei Catholic pawlpi sungah i paiziate i et tak ciangin ah Topa Jesu i nuntak zia tawh kizui a i pawlpi in ah i biakpiakna a hunte hong bawlsak, hong gelsak ahi hi. Tu-in ah eite in ah Adventu i tung ta hi. Adventu cih ciangin ah kiginkholh ding hun cihna ahi hi. Hih kiginkholh hun ah eite in ah Topa Jesu i a masa hong paina i phawk kawm, tua ciangin ah eite khat ciat khat ciat sungah ama i hong paina, ei innkuan sungah ama hong paina, ei community sungah, ahih kei leh hih leitung mite kiangah hong paina, a nih vei hong paina, a nam nihna ama hong paina eite tungah. Tua zawh ciangin ah a thum vei, ahih kei leh Topa Jesu a nih veina hong paina, tuate a kigingkhol dinga hih Adventute a bawl i hi hi. Nidang lai sawtpi lai-a Topa Jesu hong paina i phawk kawmin, i nisim nuntakna ah amah eite sungah hong tun theih nading, hong om theih nading, tua kawmkal in ah amah a nih veina hong painate i phawk dingin ah i pawlpi in ah hong gelsak ahi hi. Adventu pankhui zong Adventu kipat tak ciangin ah i nei zel hi. Tua Adventu pankhui ahih leh green color maw, hia tengah i muh banga green color. In ah a tawntunga hing cihna maw, tua ciangin ah a beem hi ding, a sikli cihte khawng ahih kei leh aksi dan khawnga kibawl thei lo, a beem hi ding. Bang hiam cih leh Topa Pasian in ah kipatna om lo, tawpna om lo cih le a tawntunga hing tawntung, nungta tawntung, si ngei lo cihna thute limlahna hi hi. Tua ciangin ah phayawngdaite kivak a, tuni ahih leh kalkhatna hope, tua ciang maikal ahih leh love, joy, peace ci-in ah eite in ah i nei hi. Hih Topa Jesu Adventu kikal sungah amah hong pai ding i kigin kawmin ah i lungsim sungah lametnate nei tawntung ding, tua zawh ciangin ah itnate nei ding, kipaknate nei ding, a tawptawpna ah Topa Jesu eite lungsim sungah hong teng takpi, eite tawh omkhawm takpi ahih leh lungnopnate nei ding cihte i pawlpi in ah hong phawksak ahi hi. Hi in ah i nisim nuntakna ah i phawk ding thu in ah Topa Jesu a nih veina hong pai ding i kigin kawmin ah ei mahmah i phutkhak ding sihna adinga zong i kiginkholh ding kisam hi. I suah ciangin ah eite a si dinga a ngakngak hi hang. Ni khat khit ni khat bei toto, i kumte tam semsem, hanlam tawh kinaih semsem, a taktakah ci lehang ei mihingte. Tua hangin ah zong tuni zak lungdamna Lai Siangtho sungin ah guta tawh kibanga hong pai ding hi ci hi. Topa Jesu hong pai ding hun pen guta tawh kibanga hong pai ding, kuamah in ah theikhol lo ding, kuamah up loh laitakah hong pai ding ci. Tua mah bangah eite i sih ding hun zong tua tawh kibang hi. I sih ding hun kuamah in ah theikhol lo. I upmawh loh laitak, i kigin loh laitakah a tamzaw kisi. Tua zong i kiginkholh ding thupi hi. Leitung vantung a bei ding i ngak kawmin ah, Topa Jesu a nih veina hong pai ding i ngak kawmin ah, eite i sih ma-a Topa Pasian i thu le la, ama i deihnate tawh nungta a i om ding tua thupi penpen hi. Hih Adventu sungah koici danin ah eite kiging ding i hi hiam cih leh, a masa penpen in ah i nisim nuntakna pen thungetna tawh pan ding ci, pray, beginning each day by praying. I nisim nuntakna pen tha le ngal Kha Siangtho Pasian tung panin ah Topa Jesu i suahnate limci tak le kilawm kituak taka i dawn theih nadinga thungetna tawh pan ding ci. A nihna, by offering our daily work to God. I nisim nuntakna ah i sep i bawlte gentheih haksatna tampi takte zong om kha mah ding hi. Tuate pen Kawl pau in ah, Kawl ham in ah ci leng puzaw ding ci maw. Ap ding ci. Tua dan in ah eite Adventu sung pen kiginkholhna nei ding. A thumna leuleu ah by practicing moral self control ci. Ei le ei kidopna, kidekna, a hoih lo ngaihsutna, sepna, bawlna, kampauna, tua ciangin ah thadahna cihte, a hoihna sangah a hoih lohna i bawl zelzelte kidop zawh zahzah a, kidek zawh zahzah a, kidek ding ci maw. Tua pen a thumna. A lina leuleu ah by seeking reconciliation daily with God and others. Topa Pasian tawh i kilem theih nading, Topa Pasian, Topa Jesu eite sungah hong ten theih nadinga mawhna khialhnate ei sung pana i paikhiat kul. Tua mawhna khialhnate i hepkhiat tak ciang bek a Topa Jesu pen eite sungah hong teng thei ding. In ah Topa Pasian tawh kilemna nei ding maw, kilemna nei ding. Mite tawh zong kilemna nei ding. Tua ciangin ah a ngana ah asking God's pardon and forgiveness. Topa Pasian tungah mawhmainate ngen ding. Tua hanga mawhsutnate bawl zel ding, mi mawh mi khial i hihnate kiphawk ding, kiniamkhiatna nei ding, thudik thumannate i si i sa sungah omsak ding, tengsak ding, i kampau, i ngaihsutna, i sep i bawlnate khempeuh pen Topa Pasian i deihna tawh a kituak theih nadinga hanciam tawntung ding. Thagui thatangte i neih theih nadinga Topa Pasian kiangah ngen ding. Tha le ngal ngen ding, mawhmainate ngen ding. Tua ciangin ah sagihna ah extend our conditional forgiveness to those who have hurt us. Mite in ah eite tungah hong mawh, vantung thungetna sungah i ngen mah banga mite in ah eite tungah hong mawhna, hong khialhna a tuamtuamte om ding. Tuate pen itna lahzawh nadinga hanciam ding ci maw. Tua ciangin ah giatna, trying to see the face of Jesus in everyone ci. Mite khempeuh tungah Topa Jesu i lim le mel pen muh sawm ding, muh zawh nadinga hanciam ding. Mite i tungah, na unau, na sanggam, na kim na pam a om, na lom na gual, na seppih, na kituahpih mite khempeuh i maitangah Topa Jesu i maitang pen muh zawh sawm ding. Hih thu pen tu tadih ei a nungtate adingin ah thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mipil thumte om, Topa Jesu a suah cianga nau en dinga mipil thumte a va pai uh ahi ve. Lawban tawh, mira tawh, suei tawh, tuate amau va pua uh ahi ve. Lawban cih cianga Pasian cihna, mira cih cianga mihing cihna, ni khat ni ciangin ah si ding, kivui ding cihte genkholhna, suei cih ciangin ah kumpite bekin ah a neih theih kumpi ahi cihna maw. Hih a suakna hong hi kin ah kumpi lah hi, mihing lah hi, Pasian taktak lah hi cihte pulak khiatna. Ahi hangin ah mipil lina pa om ahi ve. Mipil lina pa maw, Christmas bel a tun nai lo hang. Eite in ah tuni ah mi khat ciat khat ciat i mitmai, mi khat ciat khat ciat i tungah Topa Jesu i lim le mel koi ci danin ah mu ding cih tak ciangin ah i nisim nuntakna, i kituahpih, i kithuahpih, i innkuanpihte zong hi ding. Tuate pen Topa Jesu i amau i maitangah, amau i tungah, amau i sungah Topa Jesu i lim le mel mu ding ci maw. Tua mipil lina pa pen Topa Jesu a ngek lai-a Topa Jesu a va en dinga a pai hanga thu tuamtuam la tuamtuam tawh Topa Jesu naungek a va mu lo. Calvary mualah Topa Jesu a sih madeuh a va gal muh. Topa Jesu tawh zong kimaitang muh lo. Ahi hanga amah i yupa yung sungah maw, amah i mangmuhna ah ci ni, Topa Jesu in amah hehnem ahi ve maw. Ka tapa aw, ahih kei leh mipilpa aw ci ni maw. Khasia kei in, nang kei pen nong huh tawntung hi ci ahi ve. Topa Jesu tawh amau kimaitang muh ngei lo. Ahi hanga aman Topa Jesu nau, nang Jesu et nadinga a puak, suang manphate, a tuamtuamte, deih theih huai tuamtuamte, tuate pen a lampaina ah mite a huh tohtoh tohtohna ah bei e. Topa Jesu tawh zong kimu kha lo, Calvary mualah Topa Jesu singlamteh pua pai laitaka galmuh cih ciang bek hi inah, amah pen khasia mahmah e. Ahi hanga Topa Jesu in amah hehnem. Mi na huhna pen kei ka neu lai-a nong nau etna tawh mah kibang hi ci ahi ve. Mi aman mizawng daipamte, a genthei haksate, a cimawhte lampi a huh kawikawi ahih cianga, a dang mipil thumte tawh amau a kituah nading munah a hun lapa amah tung zo lo. Tua tak cianga amah pen zekai inah, zekai suaksuak inah Topa Jesu i sihkuan beka, ama kimnai-ah va tung thei pan. Inah eite inah i nisim nuntakna ah i kim i pam a om, a genthei a zawngkhal, huh ding hehpih ding a kisamte i huhna inah mite tungah Topa Jesu i lim le mel muhna le Topa Jesu tungtawna gamtatnate ahih lam eite inah i phawk ding. A tawpna, a sawmna, sharing with them Jesus' sacrifice, sacrificial love, mercy, forgiveness and selfless service ci ve. Topa Jesu i itna, tua ciangin a hehpihna, maisakna, amah le amah it lo a maw, it lo a, amah ading hi lo, mite adingin a kipiakkhiatnate etteh ding, share ding, hawm ding ci. Tua pen thupi penpen maw, tuni tuhun ciangin ah. Eite in ah mite hehpihna kilak thei, itna kilak thei, maisakna kilak thei. A thupi penpen ah selfless service ci hi ve. Bangmah mite tungah metna, sum le pai metna, ngah kik nopna hi lo in ah, itna, hehpihnate tawh mite i nasepna, mite huhna, tua pen i nisim nuntakna i neih ding thupi maw. A diakdiakin ah, inn ah nute, pate, tua ciangin ah veng ah makaite, tua ciangin ah community sungah siate, tua ciangin ah biakinn ah topate, tatan ah siadawte, tua ciangin ah pawlpi thuzui a kuamah peuh in ah i nisim nuntakna, i sep i bawlnate pen selfless service ci hi ve. A mette, sumte, paite, hih ka sep ciangin ah, hih ka bawl ciangin ah tua zah ngah ding, tua teng ka pai tak ciangin ah tua ci ding ci-a, leitung sum le pai, vante nate, lunggulhnate tawh sem ding hi lo ci maw. Kipiakkhiatna tawh sem ding, Topa Jesu mah banga. Tua in ah Pa i omna munah a nop mahmah vantung gam nusia in ah genthei haksatna tawh a kidim hih leitungah Topa Jesu kiniamkhiat taka hong pai mah banga, eite in ah zong kiniamkhiat taka mite i na sem ding. Innkuanpihte hi taleh, i vengah hi taleh, i community sungah hi taleh, i pawlpi sungah hi taleh, i sep i bawlna hi taleh, kiniamkhiatna tawh kipiakkhiatna in ah Topa Jesu etteh a sem ding ci. Hih thute Adventu sungah i sepzawh nadingin ah hanciam ni. Tua hileh Topa Jesu pen eite i sungah hong teng dingin ah, hong tung ding Christmas pen eite a dingin ah hong manpha pan ding hi. Ding vai.